Selatan Nice. Kama lah si Mira bala ko yo, ditalepon indak masuak, den talepon lah dulu, urang ka mairisan ko anak jadi tibo paja bala ko. Den talepon lah dulu. Halo, assalamualaikum. Dima ko Mira bala? Indak banyak carito ko doh, ado manalepon ko ko, tapi wak kini ka mamuta arisan ko, mangengak jo ko leko urang lah bi tibo sadoalahnyo di kau ko. Cik. Iyo, Kak, duduak, Kak. Aku lah tibo lah, Kak. Apo lah arisan, Cik? Iyo, ni. Ko ni, ni lah tibo. Berang-berang se. Tibo si Mira bala ko, Kak. Capek lah ko tibo, Kak. Ko urang ko lah baduo lah tibo, ko tingga ko surang lai bala. Bia diputa jo julo ko arisan, Kak. Mira jo lai. Lah, assalamualaikum, capek ko mari, yo. Si Mira jo jadi masalah lai. Si Mira tu ba nak ka dikecek dek Uni bade tu, ah, sadang bareh, sadang pek tekong, se nak dibayia-bayia cek Uni doh, paja bala ko, ah, satu arisan nak banyak lo manarimo, nak capek ko, ndak jo tibo-tibo paja bala ko tu, ah. Ah, pak tu asak tadi dia manarimo. Bilo ka dikocok arisan awak ko? Iko si Mira ko kan antah tengak paja tu baru ni ko, yo. Patang kiciknyo manangih, kalua aia mato darahnyo tu, mintak-mintak arisan, mintak arisannyo, diambiak nomor sabanyak-banyak. Kini kan awak nan taniayo, ko cakak cek Uni, kini ko baa mode ko carito ko lai ko. Ah, bareh den sadang pek tekong nak dibayia-bayia cek Uni doh. Tu Uni minum Uni lah tibo lah den pasan sak tadi tu, ah. Ah, bara jo sayang den ka Uni tu lah. Bakicik jo, dak ado sayang ka kakak. Pira, pira ka minum, pira? Atau nak kadik, pira, sabanta lai urang ka mangocok arisan. Lai. Patang tu lai lah lamo lah batahun lah cek akak yo, lah ampek tekong dibayia bali, dipinjam-pinjam dibali. Akak ado lah kanai. Tunggu sagantang dulu, tunggu sagantang. Apo tu? Ah, nampak tak? Paja si Mira bala ko indak kanai, Uni apo lo kanai di si Mira tu? Lah kan dibayianyo tu, Ni, Cik. Ndak tantu deh, den, Kak. Tibo ka rumah. Eh, patang lah 10.000 lo lah, duo kali 10.000 tu minjam pitih. Akak lah kanai lo dibuek si Mira bala tu. 1.000. Alah, 1.000 lah. Yo. Akak nak lai paja tu. WA-WA untuak maminjam pitih. Cuma kan ndak Uni agiahan doh, Uni lah tahu juo baanyo nak. Ah, tu? Ado lo Uni kanai? Ndak ado kanai sih, cuman nyo ka maminjam. Ah, ndak ado Uni apo Uni kecek sen ndak ado pitih. Ndak ado pitih doh. Iyo. Paja tu ndak ado utak doh. Ndak ado doh ni, ndak ka bareh ko, ndak lanjuan anaknyo doh. Ah, gaji lakinyo gadang. Ha, kalau ka minjam-minjamnyo ka awak manangih darah. Amuah bantuak itu tu. Ko mode? Ndak tantu doh ni, itulah kak yo, ndak tantu nak. Kalau ado pitihnyo bapoya-poya jo kawan-kawannyo nak, nan awak nak takana jo awak doh. Ako lah kanai lo kak, no lah 100.000 lah yo. Iyo. Isuak paja si Mira bala tu den katai-katai tu. Dia tahu sadang ija ka 1.000 lah, Kak. Ah, pitih payak nan 10.000, 20.000 se nak tabayia doh, ampek tekong se bareh nak tabayia. Ko lah 100.000 lah, Kak. Dipinjamkannyo nak. Dak Uni pinjaman tu kan? Untuang ndak dipinjamkan itu lah. Iko dikaja lo buek dek laki beko. Ma pitih tu mande, mande. Nak payah maja matok lacok awak dek si Mira bala. Ko lah bangga sabagai adiak, Kak, ah. Iyolah, emosi nah. Dek ibo lah. Atu lah tangkek kaki mode ko, ako mode arisan kini ko. Awak mamuta tingga cek nomor lai, inyo lah manarimo. Mangengak je tibo di siko ko lai, nak sakik se mati kapalo tu. Talayo lah dikatai-katai tadi, Kak. Jadi bisuak ni. Turuik se lah ka rumahnyo, baa. Kalau dituruik, ko malu lah awak dek manenggang malu di tetangga, ko lagak-lagak urang kayo, ha. Siko baoto, siko baoto rancak-rancak. Ha, pai main-main, tibo main utang, sampai 20.000 se nak tabayia, dah barang ampek tekong nak tabayia, cakak bayang se lah puluah 1.000. Cubolah Kak WA langsuang lai. Uni dah sampai kanai lo Uni di si Mira bala tu. Daripado emosi lo Nicik mode ko kan, dari iko deh, sastroke ko Nicik nyo buek minjam piti tu nak Nicik. Kalau minjam piti tu urang tu nak manangih-nangih. Lunak gigi pado lidah, Kak. Giliran awak ka mintak itu Nicik, ondeh Nicik. Awak lo nan dikasa, eh? Nicik. Ah, bantuak itu lo, lah sadoalah di ma pun tampek kini urang maminjam bantuak itu tu, manangih kalua aia mato. Pinjam iko sadoalah macam. Ah, tibo mambayia bantuak awak lo nan utang ka urang. Si Mira bala. Inyo lo yang berang ka awak. Inyo lo berang, ni banyak manimo bantuak tu kan, marasokan. Inyo lo yang berang ka awak. Yo lah, ditelepon si Mira bala. Awak lo yang bantuak ka utang mandeh, mandeh. Awak lo bantuak pengemis jadi, eh. Manangih. Tolong akak WA si Mira bala tu. 100.000 kalau pitih den yo. Uni antah lai nak kanai kan. Paja bala ko ndak ado mancari malu den sen. Awak tantu urang ko si Mira ko adiak Nicip. Aden se pamalu paja tu. Ado suruah lah dulu. Dah itu doh. Awak kocok je lah risang ko dulu, Kak. Pado manunggu si Mira ko, ah. Inyo sato nak kancang lo, sato nak manarimo, nak capek mambayia, talambek paja bala, acok disakang ka pangka turiak tu. Lamak nak gadih? Lamak kan? Jusnyo, apo, kental, jus buah naga yo? Ah, bilo pitih ko. Lah iyo tu doh. Jam bara ka dikocok arisan ko, ko ka manunggu-nunggu inyo? Sabanta lai lah tapaso jo aden manunggu. Samo-samo ka rumah. Dah baa tu doh, nak. Pai ka situ meh lah, nak, situ awak puta, nak. Main awak barampeknyo. Ilok dulu. Banyak bana carito si Mira. Lah, nak lah, Dek, beko sambuak minum, Dek, Dek, capek, Dek. Paja-paja bala tu, kato nak banyak lo, capek lo nak manarimo, mambayia talambek bala. Mira bala!